Sanak semua, dangalah pangalaman Imai manggaleh, Imai manggaleh di fashion namonyo kan tu. Ah, cari tu bunda, singgahlah bunda. Masuklah sabanta, cigoklah, cibuaklah bunda. Nambah hoya-hoya, nambah rendo 75, 75. Datanglah bunda tu pertama surang ya kan. Bara ni nambah hoya-hoya nan kuniang ni, Mai, katonyo. Yang mana bunda, yang kuniang atau kulabu asap, kecek aku kan. Yang kuniang, yang kuniang 75 untuk bunda 65 se lah. 50 lah. 65 bunda, alun pulang modal 50 lah. Di Pasa Ateh se maha baru alun dapek lai doh. Tu tibo anak bujangnyo, "Ma, kama mama bali apo tu?" Wah, yo, ndak ada, yo, ni pisang jantan nan Imai cari ni, kecek Imai kan. Ah, tu ceknyo, "Entah si Imai ni manjua baju apo maha bana," kata bunda tu. "Ndak, ah, bara bunda minta tadi?" "65." "35 Imai sabuik tadi bunda, salah danga nak doh, Imai ndak pamaha tu. Tadi sabalun tibo anak bujang bunda," kata bunda tu, "65 Imai taan." "35, talingo bunda lah salah tu, Imai ndak pernah salah mangecek doh, 35 bunda," cek Imai.